Bienh Hungh zipv zongh maeng laangz, Yunnaanc Saengv zong goqv Bienh Jienh Wuic, 11 hlaax 29, 2023 hnyangx. Tov tongx ningc caux laengz zingh yietc zuangx Iu-Mienh mienh bun yie maaih mv norm kuv ziangh hoc daaih taan i ziex joux bun lomh nzoih muangx. Ih jaax lungh ndiev mv gunv yiem haaix fai mingh taux haaix norm deic-bung, mbuo Iu-Mienh yaac tiuv nzengc aqv. Mv maaih haaix dauh zuqv mbuo nyei Iu-Mienh lui koux aqv. Buatc mbuo Iu-Mienh gorngv benx Iu-Mienh nor, youc buatc mv hnangv Iu-Mienh gorngv benx Janx nor, youc gorngv mv zeiz Janx. Maaih nduqc nyungc haih zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Naaiv se hnangv mbuo gorngv mbuo nyei Iu-Mienh waac hnangv. Zien hnamv nyei yietc zuangx Iu-Mienh aac, meih hnangv nor hnamv, yie hnamv haiz mbuo Iu-Mienh fingx dengh dengh nyei nduov taux, taux lungh yaac hlang, aengx taux ndau yaac aiv nyei nyungc zeiv aqv. Hnangv mbuo gorngv taux siou liouh waac caux guei jiex leiz-nyeic nyei jauv-louc, mv jitv nyei lungh ndiev hnangv, oix haih siou liouh duqv mbuo nyei waac caux guei jiex leiz-nyeic, haih gorngv ganh nyei waac hnangv corc maiv gaux. Mbuo oix zuqc maaih ganh nyei nzangc-fiev caux jienv, cingx daaih haih tengx duqv ganh gauh camv. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc maaih nyungc zong guoqv, zuangx guoqv Iu-Mienh nzangc-fiev, bun yietc zuangx Iu-Mienh haih longc fiev jiu tong lorz doic caux bieqc hnyouv doic fih hnangv nzengc. Yiem naaiv yietc norm lungh ndiev, mbuo nyei waac cingx daaih haih mingh duqv gauh lauh deix hnangv. Hnangv gorngv maiv hnangv naaiv nor zoux nor, gorngv taux siou liouh mbuo nyei Iu-Mienh waac naaic gengh aqc jiex aqv. Hnangv haaix yaac se zeiz, ih jaax mbuo Iu-Mienh yaac maaih ganh nyei nzangc-fiev aqv. Tov cien hnamv nyei yietc zuangx Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac se zeiz, lomh nzoih tengx hnamv, tengx corc mangc gaax. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnangv nor zoux cingx daaih haih siou liouh duqv Iu-Mienh waac caux guei jiex leiz-nyeic mingh hungh nqaang. Tov tongx ningc caux laengz zingh camv. Bienh Jienh Weic. Naaiv Bienh Zaux Daav Bienh Saeng cuotv nyei sou, maaih naaiv zungv wuov nzangc-maac bun muoz-doic mbuo domh nzoih daaih hoqc naaiv zungv, naaiv nzangc-maac oc. Muoz-doic aac, oix zuqc domh nzoih daaih hoqc naaiv Bienh Zaux Daav Bienh Saeng ninh cuotv naaiv sou fungx taux mbuo Zong Guoqv daaih oc. Maiv yungh haic, ninh maiv la'kuqv mbuo Zong Guoqv Iu-Mienh zorqv cong-mengh fungx taux Zong Gorqv deic-bung daaih, kaux mangc yietc zuangx Iu-Mienh cien-ceqv muoz-doic, yie mbuo domh nzoih daaih hungh oc. Zunh bun hungx doic hungx nqaang, mingh nqa'haav hingv dauh dauh cong-mengh. Laengz zingh muoz-doic mbuo yietc zuangx oc. Ceix jaa mienh, muz mienh teix, muz mienh aqv. Muz mienh aqv. Youz, nziex meih ganh maiv nyei lorqc, nziex meih ganh gorngv maah. Nyei, nyei aqv. Mbuo gorngv nziaauc hnangv maiv nyei lorqc. Zeiz loh. Gaeqv, aav dangh zuov mv bun gorngv, yie laanh gorngv aax mangc gaax naaic. Mv hnangv naaic oc. Mv gaengh hnangv naaic oc. Maiv haih zuqc ndouh nduei nyei janx-hnoi aqv. Nda'maauh ndaamv-jauv dapv mv daaih duqv aqv. Muonz nqoi muoc. Ndongc oc. Dorh mingh guaix se ndaangc. Hnangv naaic ziouc longx. Yoc, duqv gorngv doqc mbuo. Mbuo haiz gorngv longx hnangv, duqv gorngv doqc naaic mbuo. Meih nziex mv zeiz heuc yie oix longc gorngv mbuo ndiev mienh. Mv faanh nzengc, yie mv faanh nzengc. Yie mv faanh nzengc. Yie oix zoux daaih yie ganh longc muangx hnangv.